Сывлӑх хавшасан инҫе ҫула тухмалла мар. Кирлӗ эмелсене кил картишӗнчех туянма май пур. Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта тахҫанах кӗтнӗ аптека уҫӑлчӗ. Ҫӗнӗ хула микрорайонта 5000 яхӑн ҫын пурӑнать. Ҫулленех кунта ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ. Ача сачӗпе шкулсем уҫӑлаҫҫӗ, пурӑнма, килме кӑмӑллакансен шучӗ те ӳсет. Ҫавӑнпа та аптека ҫукки ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулнӑ. Ӑна тума ятарлӑ вырӑн шыраса тупнӑ. Путвалти пӳлӗме суйласа илнӗ. Сусӑрсем валли ятарлӑ пускӑч вырнаҫтарнӑ. Ун ҫине пуссан аптека ӗҫченӗсем шалалла иртме пулӑшӗҫ. Аптекӑна уҫма Чӑваш Ен сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов та килсе ҫитрӗ. Халь ҫынсен, кунта пурӑнаканнисен, эмелсем илмешкӗн айккине каймалла мар. Кунтах паян питӗ пысӑк уяв вӗсен. Ыран вара тата пысӑк уявӗ пулать, мӗншӗн тесен эпир ыран даже пирӗн Чӑваш Республики хушнипе поликлиника шаговой доступности тенине ыран эпир кунта икӗ поликлиника уҫатпӑр. Аслисем валли и пӗчӗк ачасем валли. Хула кунӗ умӗн пурне те парне – ҫӗнӗ аптека. Хальлӗхе вӑл эмелсемпе пуянах мар пулин те ҫынсем савӑнсах пӗрремӗш пулӑшу памалли имҫама илме васкаҫҫӗ. Ытларах ку микрорайонта ачаллӑ ҫемьесем пурӑннипе эмелсем яланах кирлӗ. Аптека уҫӑлас кун ҫитрӗ. Паян питӗ пысӑк это савӑнӑҫ Новый город ҫыннисен. Аптека уҫӑлчӗ. Наконец-то. Халь ман хӗрачи кӗрсе кайрӗ уже илмешкӗн. Ага, пурӑнма кӗрсе кайрӗ уже. А то хулана кайма тухнӑччӗ эпир. Аптекӑна каймашкӑн. Новый Южине. Ҫак аптекӑна уҫнӑшӑн эпир пурте савӑнатпӑр. Нумай вӑхӑт кӗтрӗмӗр, 2 ҫул. Вот. Эп халь 2 ҫул, виҫҫӗмӗш ҫул кунта пурӑнатӑп. Вот. Кашни лекарство илме хулана чупас пулать. Чирлӗ ҫынна вӑл чупса ҫӳреме йывӑр. Ҫынсен ӗмӗчӗсем пурнӑҫланчӗҫ. Аслӑланса пыракан хула микрорайонӗнче халӗ ҫӗнӗ аптека ҫеҫ мар, ҫитес вӑхӑтра поликлиника та пулать. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Арена Гавилян.